Cuotv fingx zeiv, zeiv, zeiv. Baengh orn nyei mienh muoz-doic aac, Iu-Mienh fun channel aengx zorqv yietc taux zungv mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei oc. Ih hnoi mingh huaav se daaih ciangv dorh fu'jueiv nor mingh nziaauc nzuonx nor mingh huaav dorh ninh mbuo. Caux jienv mingh mienh muoz-doic aqv. Mingh huaav cingx daaih zaamc. Aa yo yo, mv zungh hec sic lo naaiv. Ganh ka'ndau lungh zingx duqv lo mienh muoz-doic. Cuotv daaih mangc gaax haaix nor. Ov, mv baac mv yuoqv haaix mienh muoz-doic maaih nziaaux nyei naaiv. Mv yuoqv haaix. Ok, mienh muoz-doic caux jienv mingh maah. Wuov, ih huaav San Fran nor, ninh dorh nyei sieqv, ninh mingh ndiev ndau wuov Hawaii, hitv deix dangh ninh nzuonx njiec tangx huaav mingh dorh ninh nor. Aa yo, nziaaux hlo, nziaaux hlo daaih. Ok, nziaaux hlo gau, caux jienv mingh oc, caux jienv mingh mangc gaax hitv deix haaix nor. Mv hitv norm duqv cie zaeqv, zaeqv yaac mv hiuv, hitv deix ninh cuotv naaiv, orn ninh njiec naaiv, siec dimv 30 lorqc mv baac yie zuqc mingh nziouv deix nzeix cie zaeqv fai haaix norm bei. Ok, mienh muoz-doic, haaix naaiv hitv dangh daaih buangh mbuo oc, caux jienv mingh mangc gaax deix mingh taux haaix oc. Mienh muoz-doic aac, daaih taux ndau ndaamv-jauv daaih loh. Mangc gaax naaiv, nyutc ziuh ziuh, aengx duqv longx dingc. Mangc gaax mv bung mienh muoz-doic, mangc gaax, nyutc dengv jienv mba'zorng. Yie mbuo mingh ngaanc domh geh naaic mienh muoz-doic, ngaanc domh geh naaic. O, nyutc aengx mienh muoz-doic mv siaauv haic. Nor gaax, nyutc aengx dingc mienh muoz-doic. Yie mbuo mingh zuqc mba'hnoi ndortv wuov bung mienh muoz-doic, haaix naaiv nyutc daaih ziangh aengx haaix naaiv maah. Diev jienv mangc mienh muoz-doic. Ndau maaih norm mungv, maaih biei diuh jauv yangh. Cie camv mienh muoz-doic, mv bung ndau naaiv cie camv nyei, mv bung ndau naaiv cie mv zoqc. Mingh cie camv mv bung ndau. Aa, norm mba'hnoi naaic dorh juang-zinx daaih buonv ndortv norm nangh ziux mienh muoz-doic. Ok, caux jienv yie mbuo mingh oc mienh muoz-doic, hitv dangh gaax yie mbuo mingh taux haaix oc. Buangh mbuo ga'naaiv ndaangc hitv dangh maanc buangh doic oc mienh muoz-doic aac. Mienh muoz-doic aac, taux naaiv huaav daaih loh. Taux huaav San Francisco daaih yiem mv bung. Naaiv koiv naaiv mienh muoz-doic. Taux ndau koiv daaih, janx yangh jauv dorngx. Mangc gaax koiv. O, ih hnoi naaiv, wuov wuom njiec wuov. Mangc gaax naaiv maah. Naaiv koiv haaix nor naaiv. Janx daaih yangh jauv ndau. Naaiv nuov cingx daaih njiec naaiv, muoz-doic, cingx daaih jiex wuov, cingx daaih zaamc wuov jiex wuov. Cingx daaih zaamc wuov jiex. A'jang yie mbuo yiem ndiev bung mbuo mangc jomc naaic, yie mbuo jiex ndiev bung naaic. Jiex ndiev koiv naaiv. Nyutc aengx jienv m'zing. Nyutc ziux jienv mienh muoz-doic. Nyutc aengx haic mienh muoz-doic. Norqc ndau wuov, norqc ndau wuov. Koiv nyei norqc, muoz-doic, gaax koiv nyei norqc. Naaiv zien-zien naaiv cingx daaih njiec naaiv lorqc mienh muoz-doic. Cingx daaih jauv lorqc naaiv. Aa, daaih ziux cingx daaih bun mbuo mangc maah. Naaiv cingx daaih jauv. Ih zanc naaiv juang loh. Deix njiec wuom mangc gaax nor. Njiec wuom aqv. Deix ziemx nyei zaux aqv. Mienh muoz-doic ninh mbuo gorngv ndau wuov aac, sin sieqv daaih ziemx wuom nor, yie yiemc ziemx daaih wuom. Haaix norm njiec, hnyouv njiec. Maaih hnyouv daaih, maaih hnyouv gamh nziex laaih. Mangc gaax naaiv zaux naaiv. Njiec oc. Naaiv njunh njunh nyei zaux gaax, zaux sieqv naaiv mbuo aqv naaiv. Nor naaiv njiec ziemx daaih gaax nor. Taux naaiv koiv laaix zuqc njiec mingh ziemx daaih koiv nyei wuom. Lorz mv duqv jauv njiec naaiv, naaiv gaax njiec. Haaix huaav bung maaih jauv aqv. Maaih hnyouv zuqc gamh nziex, liouc yietc seix gamh nziex duqv. Mv njiec naaiv hiuv. O, cingx daaih huaav mienh muoz-doic. Wuov, cingx daaih dorn nor naaiv, mv zeiz domh cingx daaih. Naaiv cingx daaih jauv ga'naaiv njiec lorqc, dangh cingx daaih njiec ziux bun mbuo mangc maah. Dangh nyei sieqv ninh ndaix ga'naaiv njiec lorqc, gan mv bung daaih. Ok, diev njiec mingh ziemx daaih wuov mangc gaax nor. Njiec deix lov mienh muoz-doic mangc gaax naaiv. Naaiv, ziemx jienv wuom naaiv buatc naaiv. Ziemx, yaac ziemx wuom. Ih ziemx daaih gaax nyei hnoi nzunc daaih gau ndau wuov. Jiex ndaangc mingh mv maaih ziangh hoc aqv. Ih nzunc hnoi daaih ziemx naaiv ga'naaiv nduqc gauv. Koiv wuom naaiv gaam nyei oc, muoz-doic nzauv oc. Ziemx jienv koiv naaiv buatc aqv. Ziemx daaih mangc gaax haaix nor. Yaac aengx gamh zingh cingx daaih yaac mv gaengh njiec oc. Dangh cingx daaih njiec ziux bun mbuo mangc maah. Mangc gaax naaiv. Dorng wuov jiex. Wuov jiex mienh muoz-doic, duqv mbuo buatc wuov jiex naaic, go haic mbuo jiex nor ningv naaic. Jiex ningv cingx daaih zaamc daaih naaic oc. Jiex naaic. Ga'naaiv. Ziemx daaih mangc gaax haaix nor. Mv ziemx ninh gorngv zuqc ziemx. Ziemx mangc gaax naaiv. Koiv daaih naaiv lorqc, mienh muoz-doic aac, naaiv koiv congx hnangv lorqc. Mv baac daaih koiv nyei wuom naaiv, mv deix naaiv, mv deix naaiv wuov nzauv, mv deix naaiv nzaaih nyei mienh muoz-doic aac. Deix naaiv. Ok, hnangv nor ndaangc mienh muoz-doic, yie ziemx daaih zaux ndaangc ga'naaiv. Zaux gaax. Beiv ndiev laic hoz mienh muoz-doic, koiv naaiv laic nyei. Diev. Ok, ok. Yie dangh daaih buangh mbuo oc, yie ziemx daaih zaux. Gorngv dangh maaih cingx daaih njiec nyei ziux bun mbuo mangc. Mv bung naaiv koiv nzengc naaiv mienh muoz-doic. Naaiv koiv nzengc naaiv. Ok, dangh maanc buangh oc. Mienh muoz-doic aac, ziemx liuz wuom maiv lorqc. Naaiv koiv naaiv. Yie ziemx, ziemx lauh deix lorqc. Mv nzunc hnoi aqv. Mv nzunc hnoi yangh jienv, jauv mingh faix jiex cingx daaih zaamc aqv, mienh muoz-doic. Daaih ziemx daaih zaux liuz faix jiex cingx daaih zaamc mingh. Aav dangh daaih buangh mbuo jiex. Nzaaux hlo hoz mienh muoz-doic yiem koiv naaiv. Yangh ga'jauv faaux jiex. Faaux lov, faaux lov, faaux jiex cie. Dangh daaih buangh mbuo qiex maengx ndau wuov. Cingx daaih zaamc. Wuom, mienh muoz-doic, wuom nyei jauv ndau wuov yaac mv namx maiv ih hnoi naaiv. Ih hnoi naaiv yaac yuoqv nyei oc, hnangv yietc gau naaiv taux mv bung ndau naaiv naaiv, zuqc zuqv jienv lui-jorm, mv zuqv lui-jorm naaiv daaih mv duqv mv bung ndau naaiv. Yiem huaav yie mbuo bung naaiv yuoqv nyei, daaih mv bung naaiv juangv nyei mienh muoz-doic. Mv baac ih hnoi naaiv nor haiz yiem duqv jiex nyei, caux se zuqv nor zuqv daaih lui caux se yiem duqv nyei, mv zuqc zuqv wuov ganh yiemc lui ga'nyiec oc. Ok, nor dangh daaih buangh mbuo mienh muoz-doic dangh gaax mingh haaix oc. Ih zanc naaiv yie mbuo faix jiex cingx daaih zaamc aqv, daaih jangv mbuo buatc cingx daaih njiec wuov, yie mbuo mingh naaic oc. Ih dangh daaih maanc buangh mbuo oc. Mienh muoz-doic gorngv faaux cingx daaih ciangv nor, daaih gauh taux norm dorngx buatc yaauc nyei. Yangh dingh daaih naaiv, cingx daaih maaih deix ziangh hoc naaiv, yangh dingh daaih naaiv, muoz-doic, naaiv koiv naaiv, nor naaiv, norqc daaih camv gau, ndongc maengc wuov, mangc gaax norqc. Ndiev naaiv norqc ndiev naaiv, kangv naaiv buatc yaauc nyei muoz-doic naaiv. Njiec naaiv daaih nziaauc daaih, caux maaih ziangh hoc nyei dangh daaih manc-manc faaux jiex nor. Koiv ziouc hov mienh muoz-doic nor, koiv wuom, miev miangv, koiv wuom. Mangc maah, cingx daaih njungh njunh njungh njunh nyei muoz-doic. Daaih naaiv ziux daaih deix, dorngx mangc daaih liuz, naaiv gengh zuqc mi'aqv loh. Se maaih deix dien ziangh hoc mv camv ndongc haaix lorqc, mv baac yiem dangh naaiv. La'bieiv-qorng, la'bieiv-qoux, qoix hnangv. Muoz-doic, mangc gaax naaiv, koiv nor naaiv. Hnoi naaiv mv yuoqv, wuov mv namx gorngv dorngx. Jiez gorn naaiv namx daaih, zueiz deix mienh muoz-doic ndau ndoqv naaiv. Mv nzunc naaiv, za'gengh mi'aqv loh, mienh muoz-doic, gengh faaux loh. Gengh buangh mbuo qiex maengh cingx daaih zaamc loh. Nor hnangv. Wuov zueiz haic. Mbuo naaiv ndaangc mienh muoz-doic haaix dauh maaih buangh oc. Mv nzunc naaiv za'gengh mi'aqv loh. Mv nzunc ninh bieqc domh jauv a'jangv naaic gorngv yie mingh nor mv baac gan jienv ndoqv hlen daaih, dangh buatc deix dorngx yaauc nyei dingh. Kei buangh mbuo qiex maengh cingx daaih ciangv oc. Cingx daaih aengx ndaix faaux loh mienh muoz-doic, i norm jauv. Wuov i norm jauv ndaix faaux aqv, ngaanv naaiv go nyei. Ndaix jienv mingh loh, bung mingh haaix yangh hnyouv loh mienh muoz-doic. Ndau naaiv mangc gaax ndoqv, mangc gaax koiv gorngv dorngx mingh. Norqc camv ga'naaiv ndau koiv naaiv. Ga'norqc, norqc mbuo hiuv mienh muoz-doic. Guangc yaac cingx ndaix, ndaix ga'ndiev maaih norqc. Norm ndaix jienv mingh go aqv. Yie daaih mangc dangh norqc. Mienh muoz-doic, ga'norqc camv hoz mienh muoz-doic. Ziangh guanh ziangh guanh nyei naaiv. Camv gorngv deix norqc. Naaiv, hnangv nor mienh muoz-doic, ziux norqc bun mbuo mangc. Hitv dangh mbuo maanc buangh oc. Mienh muoz aac, cingx daaih aengx njiec loh, mangc gaax naaiv. Naaiv diuh diuh njiec loh. Naaiv, mv deix naaiv mv hlo mienh muoz-doic, mv baac bieqc duqv mienh baeqv mv bei. Mv deix naaiv mv hlo. Njiec ngaanc naaiv, njunc njunh njunc njunh nyei naaiv. Tongx deix dien nyei. Ninh mbuo cingx daaih zaamc nyei jienv koiv. Faaux, yietc norm faaux yietc norm njiec mienh muoz-doic. Faaux, norm faaux norm njiec, norm njiec loh, norm faaux loh. Norm njiec, norm ndaix faaux. Hnoi deix naaiv cingx daaih dingh jienv maengx naaiv. Nor se njiec jienv yiem gaax taux ndau. Ndau cingx daaih camv cingx daaih dingh ndau mbuo nyei. Norm naaiv jiex jangx ndaix jiez sin mienh muoz-doic, norm naaiv jiez sin loh. Norm naaiv jangx jiez sin faaux. Mv deix naaiv mv hlo lorqc mienh muoz-doic, mv baac bieqc duqv mienh baeqv mv bei. Nyutc aengx ga'nyei, ok mienh muoz-doic, nor dangh aengx maanc buangh oc. Mienh muoz-doic aac, mv deix maaih norm aqv. Norm gauh hlo deix jauv norm, norm naaiv yiem naaiv, yiem naaiv yie mbuo Meiv Guoqv nyei gu'nyuoz nyei cingx daaih. United nyei Airlines. Ninh njiec loh, mienh muoz-doic daaih. Mangc gaax ninh njiec haaix. Mv deix naaiv faix mienh muoz-doic. Hlo deix mv gaengh buatc taux. Mv deix ziouc faix. Njiec jiex loh. Hungx jienv jiex naaic jiex. Aiv nyei mienh muoz-doic jiex loh. Nyutc aengx gaax mangc mv buatc mienh muoz-doic. Mangc mv buatc nyei loh. Nyutc aengx mienh muoz-doic. Njiec loh mienh muoz-doic mouc. Ninh mbuo cingx daaih ziangv naaiv gorngv i deix koiv hlen oc, i deix koiv fatv. Njiec nyei saah, njiec nyei wuov, maiv buatc. Njiec nyei loh, taux ndau loh mienh muoz-doic. Ninh mbuo koiv nor, naaiv benx koiv congx lorqc, mv baac naaiv norm koiv congx naaiv hlo haic mienh muoz-doic, mv deix faix oc. Nor naaiv, jiex deix bun mbuo mangc gaax naaiv. Nor naaiv koiv nor naaiv, taux ngaanh nzengc. Mienh muoz-doic, nor ndaangc oc, dangh mangc gaax domh cingx daaih ndaix njiec diuc bun mbuo mangc. Mbuo hnangv yaac maaih norm, norm naaiv mv hlo. Ok, zuqc naaiv ndaangc. Mienh muoz-doic taux naaiv daaih loh, taux wuov dingh cie dorngx daaih, taux daaih mv baac mv hiuv duqv gorngv mingh haaix lorz, mv gaengh hiuv aqv. Gan jienv mbuo mingh mangc gaax oc. Miaux, miaux. Gan jienv mbuo mingh mangc gaax ndau wuov. Gaax ninh yie haaix, naaiv wuov wuov nor, naaiv ninh dingh cie dorngx nor, dingh cie dorngx nor, wuov, caux jienv mingh mangc gaax. Mv bung naaiv wuov, nyei phone naaiv, mv bung naaiv ninh bieqc, mangc gaax. Naaiv mingh haaix yaac hiuv nyei. Zuqc faaux gu'nguaaic mienh muoz-doic. Norm ziouc naaiv gaengh hiuv bieqc naaiv guix mangc gaax. Mingh mangc gaax ninh mbuo hnangv gorngv mv daaih jiex naaiv mv hiuv duqv mienh muoz-doic. O, nor, nor, bung ganh bung. Ok, caux yie mingh gaax dingh naaic gaax janx haaix nor maaih ih zanc yie mv hiuv duqv lorqc. Mingh lorz gaax. Ok, caux jienv mingh oc. Jouh nangh mienh muoz-doic naaiv. Mangc gaax dauh naaiv yangh jouh nangh naaiv nor naaiv. Sux-sux gaax mingh. Naaiv jouh nangh. Naaiv, mienh lueic mienh mv zuqc yangh jauv zueiz jienv, mienh muoz-doic naaiv sou jienv naaiv ninh ganh mienh naaiv. Mv zuqc yangh jauv. Za'nden nden nden, buv civ buv civ buv civ daaih hnoi yiem airport. Mbuo mienh waac heuc hnyungv hiuv, mienh muoz cingx daaih ciangv fai oc. Caux jienv mingh mangc gaax. Dorngc tin dorngc deic nyei mv daaih jiex jauv naaiv. Daaih yietc nzunc mienh norm dorngx ninh daaih mv fih hnangv, mienh muoz-doic, nzunc buangh siang aqv, mv haih duqv buangh loz wuov. Ok, mienh muoz-doic nor, jomc nyei loh. Jomc nyei, nzunc hnoi mbuo zuqc jiu faaux guaix gaax. Let's go upstairs. I don't know which way can go. Let's go find out. Let's go upstairs. Faaux guaix mangc gaax, janx gorngv heuc faaux guaix nor, o, yie naaiv ba'lorqc. Mv nyungc ganh nyungc, mienh muoz-doic, mv nyungc naaiv ganh nyungc. Faaux, nyungc faaux tei nangh naaiv. Faaux tei nangh. Flight 170. Let's go find out. Ok. Naaiv, taux guaix daaih loh, mienh muoz-doic. Naaiv, naaiv mingh mangc gaax haaix. Ok, Alaska Airlines, where's Alaska Airlines? Let's go find out. Daaih naaiv nor zorqv ga'naaiv naaiv, mienh muoz-doic. Diev mingh, yie naaic daaih janx gaax haaix oc. Dangh maanc buangh mbuo. O, zanc nor maaih janx camv deix nyei. Janx camv deix nyei. Naaiv mbuo ziux ndorn aqv. Ok, dangh maanc buangh mbuo. Taux daaih mienh muoz-doic. Taux daaih zuov jienv hnangv lorz buatc daaih zuov jienv dangh mangc gaax nor. Ninh gaengh cuotv naaiv, ninh mbuo njiec cingx daaih daaih naaiv ga'naaiv hnangv nor, mienh muoz-doic, daaih naaiv zorqv ga'naaiv naaiv nor kuinx jienv daaih naaiv. Nor naaiv njiec cingx daaih daaih hnangv nor. Buatc mbuo nyei taux nor mbuo zorqv nor naaiv. Zanc naaiv maaih janx gauh camv deix hnangv zinh ndaangc wuov. Ga'naaiv njiec daaih mbuo naaiv daaih zorqv ga'naaiv nyei naaiv. Mv deix naaiv huing daaih zorqv ga'naaiv nzengc. Mv deix naaiv, mangc gaax. Deix naaiv deix zuov jienv ga'naaiv gaengh taux aqv. Haaix deix ga'naaiv taux naaiv haaix dauh zorqv. Dorng ndiev nzengc muoz-doic. Mangc gaax nor, naaiv mv daaih zorqv jienv ninh mingh oc. Taux mbuo nyei mbuo zorqv, mv baac nyei sieqv ninh mv gaengh njiec. Aav dangh ninh njiec daaih ziouc bun mbuo mangc oc naaiv, hlo houx muoz-doic naaiv. Geh dangh maanc buangh mbuo oc. Nyei sieqv ih zanc ninh mv gaengh taux. Dangh mv lauh njiec. Mienh muoz-doic aac, ih zanc naaiv ga'nyiec oc, ih ziux daaih ga'nyiec bun meih mbuo mangc oc. Naaiv daaih zorqv mienh nyei, daaih zipv mienh nyei dorngx hnangv naaiv. Ih zanc naaiv gu'nyuoz naaiv, naaiv zipv mienh nyei dorngx nor oc. Nor naaiv zipv mienh dorngx naaiv. Ih ziux daaih bun mbuo mangc. Ih zanc se zuov jienv nyei sieqv nyei, ninh mv gaengh cuotv. Ciev ndaix njiec daaih lorqc, mv baac mv gaengh nduov, mv gaengh duqv cuotv. Ninh mbuo maiv dorngx dingh daaih, yiem huaav ciev ndaix zuov jienv nor. Ih ziux daaih naaiv ga'nyiec bun mbuo mangc naaiv nor naaiv. Zorqv cie nor naaiv. Maaih deix daaih dingh cie zorqv, cie zorqv mienh, daaih zorqv mienh lorqc, gorngv dorngc zorqv cie mingh. Naaiv zipv mienh. Ninh mv bun dingh lauh. Dingh geh zipv jienv mienh liuz zoux mi'aqv naaiv, mienh muoz-doic nor naaiv. Ih zanc naaiv yiem ga'nyiec oc, ga'nyiec nyei hnangv naaiv. Naaiv janx cuotv ndau naaiv. Ndau naaiv ninh cuotv naaiv daaih liuz, cuotv naaiv daaih liuz, ninh mbuo wuov daaih zipv nyei mienh hnangv nor naaiv. Yie dingh jienv zipv jienv mingh mi'aqv, mienh muoz-doic nor naaiv. Naaiv ziux dien naaiv ga'nyiec mbuo mangc oc, mienh muoz-doic. Yie mbuo deic-bung nyei a'leiz hnangv naaiv oc. Yie bieqc gu'nyuoz mangc gaax nyei sieqv taux daaih fai. Buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv ndaangc oc. Taux daaih loh naaiv. Mingh ga'haaix nor? Zorqv duqv dongh dauh naaiv mingh ndiev Alaska nyei oc. Ndau wuov Hawaii nyei mienh naaiv. Meih mingh deix hnoi aac? Meih mingh deix hnoi? Buo hnoi, biei hnoi, biaa hnoi naaiv. Mbuo yangh jauv cuotv loh, mienh muoz-doic. Yangh jauv cuotv. Zuqc njiec ga'ndiev. Naaiv zuqc njiec ga'ndiev. Daaih zipv jienv lorqc, ninh taux daaih liuz cingx daaih wuov, maaih dien jauv nyauv nor maiv dorngx dingh naaic, yie mbuo zuov nor lauh gauh. Yie mbuo yangh jauv njiec ga'ndiev jiex huaav cie loh. Meih mbuo ga'ndiev njiec nor naaiv. Njiec naaiv. Njiec jouh nangh. Dorh jienv ninh nzuonx naaiv loh, mienh muoz-doic. Zuov gau hmuangx nzengc. Ih zanc jaax jangv cuotv daaih. Ninh maiv ga'naaiv zorqv, mv zuqc bienh ga'naaiv. Yie mbuo njiec nzuonx loh. Ok, mienh muoz-doic, nor haaix dangh daaih buangh mbuo. Zorqv jienv naaiv daaih dongh dauh yangh jouh nangh. Nyungc mbuo ndau lauh meih aqv? Meih janx zoux hnyouv? They didn't tell us. They just said, "Oh, okay, we're done." And they just said, "Wait 15 minutes." And then after 15 minutes, it was like 30 minutes. They said, "Wait 4 to 5 minutes." Traffic zeiv, zeiv, zeiv. Yeah, the airplane was behind. Zien naaiv njiec daaih lauh lorqc, mv baac zueiz wuov 30 ci huaav zuov janx, ih zanc njiec daaih ga'ndiev lorqc naaiv. Daaih dingh cie dorngx naaiv, naaiv. Mingh huaav wuov maaic. Go to D. Mienh muoz-doic mbuo haaix dauh daaih zipv wuov mienh yiem Alaska Airlines naaiv, daaih dingh jienv naaiv, ninh mbuo garage naaiv. Ndau wuov yiem ndih wuov kang oc, jangv yie lorz mv buatc jauv dingh, lorz mv buatc dorngx dingh nyei naaiv, o, yie haaix bung. Yiem ndih 15 aqv. Naaiv mbuo daaih ndih naaiv cingx daaih zeiz oc, jangv yie mbuo mingh ganh norm dorngx mingh, gauh bangc naaic janx. Ndau wuov cingx daaih lorz buatc dorngx daaih. Daaih loh, mienh muoz-doic, mv nzunc hnoi zipv jienv liuz nzuonx naaiv loh. Zorqv dapv jienv. Ok, mienh muoz-doic, mbuoqc naaiv ndaangc yie mbuo nzuonx loh. Mbuoqc naaiv ndaangc oc, dapv jienv ga'naaiv liuz. Meih niouv cie. Ok, wuov. Ok, yie mbuo nzuonx loh, mienh muoz-doic, dapv zaux ga'naaiv daaih loh, deix dangh maanc buangh mbuo oc. Mienh muoz-doic nzuonx taux biauv daaih loh. Oi, mingh gau hmuangx nzengc. Cingx daaih zaih mingh, cingx daaih mv zaih lorz wuov njiec daaih ninh maiv dorngx dingh cie naaiv zuov lauh gau, jangx taux biauv daaih. Zueiz gau cie. Mbai nzengc mienh muoz-doic. Cingx daaih zanc naaiv nzuonx baav nor, ninh yaac siepv naaiv nzuonx baav nor, mbuo zuov lauh oc. Gorngv mv zuqc mienh muoz-doic. Nor hnangv. Wuov laengz zingh mbuo mangc oc mienh muoz-doic. Mingh cingx daaih ciangv nyei, kipv maiv nzengc jupc naaiv loh, bun mbuo dauh dauh baengh orn nyei oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv bieqc daaih mangc i ziux deix wuov. Naaiv yie mbuo cingx daaih zaamc fai cingx daaih ciangv nyei a'leiz bun mienh muoz-doic mbuo mangc. Deix mbuo yie mbuo deic-bung nyei cingx daaih zaamc se hnangv haaix nor lorh mienh muoz-doic. Laengz zingh mbuo mangc oc. Norm clip naaiv yie buangh mbuo nzengc mbuo naaiv. Mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei oc. Buangh mbuo yiem dieh norm clip oc. Bye bye mienh muoz-doic.